Txiv ntxawm, koj tuaj ntawm no muaj dab tsi os? Koj tuaj muaj hauj lwm dab tsi na? Tub, tsis muaj dab tsi thiab os, tab sis xws li yog ob hnub ib koj muab tau ob niag hwj tshuaj tawv nruj rau kuv na, kuv coj mus txog tsev ces kuv niam qhuav sim ib nyuag khob xwb. Ua li cas kuv qhov chaw poj niam cia siab ces haj yam tsis npaum qub lawm xwb. Tam sim no ces kuv twb tsis tau tshais noj, kuv thiaj li tuaj hais koj seb koj puas muaj lwm yam pab tau ntxiv na has, los yog cov ntawd yog cov txhaum lawm na tub. Ub, li ntawd los txiv ntxawm, ub, cov ntawd ces txawm yog cov zoo zoo ntawm ntag ho. Kuv twb hais koj hais tias txaj phom txawv teb chaws los xwb no ne, tsis yog koj kuv yuav lam muab na. Tej zaum ntshe koj roj ntsha tsis thwv xwb os. Yog li koj ces tsis muaj li lawm nawb ntawm no na. Tam sim no kuv txiv los twb tsis nyob lawm thiab, tshuav kuv xwb kuv tsis paub li lawm. Yog li ntawd ces koj mus nrhiav lwm qhov na, tsis paub pab lawm na. Tub, es yog li yuav ua li cas no mas? Tam sim no ces tshais los tsis tau noj, mov los tsis tau noj li, kuv ces nyuaj siab tag kev li lawm ntag ho. Yog li ntawd koj puas paub lwm thaj chaw thiab lwm lub hab es puas muaj mas? Los yog hais tias cia li tsis muaj li lawm no? Yog li no ces kuv ces cia li yuav yoo tshaib li lawm ntag ho. Ub, txiv ntxawm, yog hais npaum koj lawm ces kuj pab koj nyuaj siab kawg thiab lauj. Cov kuv muab rau koj ntawd ne yog cov zoo tshaj li lawm lauj. Yog hais tias tsis pab tsis tau thiab no ces kuj tsis paub lawm thiab na. Yog li ntawd txhob nyuaj siab, koj mus nug cov uas peb cov Hmoob na, cov Hmoob uas paub paub tshuaj ntsuab ntawd na, koj mus nug cov ntawd mas cov ntawd thiaj li paub lauj. Koj mus nug cov ntawd ces lawv yuav tsum qhia rau koj thiab lawv yuav tsum muab rau koj xwb mas. Yog koj mus muab cov ntawd ces tsis zoo thiab ces koj ces tag li koj lawm xwb, pab tsis tau lawm na. Ub, li ntawd los tub, yog li koj ces kuv txoj kev cia siab ces cia li yuav tag li lawm las as. Ub, yog li ces kuv mus tsev lawm os, es mam li mus nug cov uas peb cov Hmoob uas paub paub tshuaj ntsuab ntawd seb lawv puas pab tau. Yog li ces koj mam nyob kuv mus lawm nawb tub lawm.